Modou Sabally, UDP la candidate for Busumbala constituency, nte le futata ali ma. N maŋ wuli nuŋ puru ka naa marsewo to, n naata futa alifaalu le ma biroo to. A ko a maŋ wuli nuŋ ka naa futa alifaalu bala, a naata futa moolu la biroo to bii. Bari kabiriŋ moolu naata ka bo marsewo to, i ko ŋa taa marsewo to. N ko i ye m be taa marsewo to, kaatu jee le nte yaa ti, nte baamaa Kadi Jammeh, wo mu marsewo to fiirilaa ti, moo bee ye wo loŋ. Woto Ala buka mistake-o ke, a ka munta n na campaign-o dalita marsewo le to, Busumbala saatewo kono, Busumbala constituency, wo maŋ ke accident ti, Ala la ɲini Ala telle. N se meŋ fo noo, Busumbala constituency, sanoo lem Gambia la politikoo to. Ali ye wura, ali ye wo sanoo dii moo la, a falimankuru loŋ, a ye sanoo taa, a ye a fayi, a ye a faŋ waafi, a ye a bala. Ntolu le naata niŋ n na joŋ musoo Aja Binta Bata Bali Jaabi Sabally Mabali Dabo Tunkara mun ne. Niŋ wo le naata bii. Ntolu le naata puru ka ali ɲaa fita, n be ali ɲaa fita la, ali be jele la, ali be kaka la. Ko i ye moo meŋ topotoo, i ye a barakandi. Niŋ wo maŋ i maakoyi, wo maŋ ɲaŋ na i la kenoo tapaleyaa la ka a dii moo doo la. Fo Busumbala lem, fo Lamin lem, fo Yundum, fo Kubariko, fo Makumbaya, fo Mandinariŋ. Ali musoolu mennu bee be ɲiŋ constituency, ali si a loŋ ko ali diŋo doo ka a ye ali fayi le, bari ali ye diŋo soto duniyaa bee be soolariŋ meŋ na, Modou Sabally. Saayiŋ, n lafita meŋ na, baawo bii n maŋ wuli jaŋ naa kamma, nte baamaa ye marsee to fiiroo le ke Lamin. Jaboo niŋ menteŋo, aniŋ batansewo, aniŋ supamee. Nte kuluuta marsee wo le to. Woto n lafita ali se kacaa, ali ye luŋo dii n na, niŋ n na musoo, aniŋ n na joŋ musoo, n bi naa Dugala jaŋ luŋo meŋ na. N solata wo la ali bulu.